per ia quinta infra et domadam quintam decimam per annum Salvete fratres et sorores un um Nelson Medina ordinis predicatorum Ec lexio Sancti Evangelii secundum Matthaeum In illo tempore respondens Iesus dixit Venite ad me omnes qui laboratis et onerati estis et ego reficiam vos tollite iugum meum super vos, et digite a me, quia miti sumet humilis corde, et invenietis requiem animabus vestris, iugum enim meum suave, et onus meum leve est. Verbum Domini. En aquel tiempo exclamó Jesús, Venid a mí todos los que estáis cansados y agobiados, Y yo os aliviaré. Cargad con mi yugo y aprended de mí que soy manso y humilde de corazón y encontraréis vuestro descanso, porque mi yugo es llevadero y mi carga ligera. Palabra del Señor. Deute pros me pantes hoy copiantes, caipe fortismenoi cago anapauso o jimas, arate ton tzugonmo ef Καί μάθετε άπε μου, ότι πραούσα ημί, καί τα καρδία, καί χεωρέσετε ανάπαουσιν τα εις ψυχά εις χλυμών. Ο γαρατσυγός μου, Χριστός, καί το φορτίον μου, ελαφρών εστιν. Ο λόγος του Κυρίου. Δόμινος βοβίσκομ, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre cito.